Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Kudam Terang arong amekar Karlitang Pangji Rongpi asopo Khogen Rongpi aphan akimi Nilip Mondol Congress Committee amaiphu arpu pekpon tanglo. India detpi along abarim nai National Political Party pen langdam pulote Indian National Congress henlo. Ahut isi ke India detpi along tina state along anta arji dingklui pen sorkar kechari kangni long asorkar lo. Ahut isi Assam angkangpi ahavar tin along ta ingtang kring aphong aphong kachepahaipon aparty lo. Adunthu Karbi Anglong district along ta penang an chitingkhutsi MP, MLA, MAC atum kachepahaidun long pen Karbi Anglong Autonomous Council along seranghoi ingnidunsi Karbi Anglong sorkar chariponlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council MAC election 2022 ahut ta Karbi Anglong district along long 26 a constituency pen penang an a constituency along ke penang an a vote pen chepalongdun rintilo. Nilip along Congress pen MAC anghoi kachepatedun asong japo Samson Ingti ta apor thihek pen seta ticket chepalong pen MAC anghoi along chepatedunlo. Laso ahut Karbi Anglong district along long 26 ta kadokave BJP atum hai-et ajoine remdundetlo. Bonta laso ahut sai kepachunponji aphan penang an kachepadukdun ajoine Khogen Rongpi aphansi KADCC mate Karbi Anglong District Congress Committee along Samson Ingti aphan chingki chethanpi pen Nilip constituency along ke Khogen Rongpi aphan Nilip Mondol Congress Committee amaiphu arpu kimi pekpon tanglo. Non kevangji MP election ahut seta Karbi Anglong district along puthot Congress ajakong chelongthuji aphan ingtang kring pen sai klemthusi vote chepalongdun pamesi Karbi Anglong Autonomous Council sorkar kecharithuji aphan chesik chedangponbomlo. Lapen penang an atum ke election nanglepo pulote ihindunrup, ihindunruppo tangka kelong aling sika kep sika pharo pho kelongdun ajoine lapen komatsi ahok khei aphan karjap longri longpat aphan ahokpet pen klempithip thekjima pu alam langledet mate chetengneddet ajoine kejut ke kalilesi hairong titi. Neliphan ta non ephong jongsi Assam Pradesh Congress Committee ahin pen jongsi nangchedondunthu pulote MAC anghoi chepatedunthulang puta pherangke athengno Samson Ingti ahin pen nangpachinidunthu. Dak menmen bang phli puson si komat. Sa Congress ke lake Nilip Congress pan si kali. Lake All India Congress. Lasi neli Assam alongsi klemdunlo. Lasi neli ticket kelong nangji aron dokok pusi neli ticket longlo. Haladak Congress keklem atum abang inut banghini haladak rong along. Netumsi Congress keklem pusi alanglitum chipulo. Alanglitum chipulo mesenlo. Netumsi Congress akam keklem binong pulo tangte alanglitum Congress netum thip nangji pulo. Congress dodedetlo, alanglitum damthap damphrulo. Lapen ke rat atum aphan abang ke kepamanghu, Nilip ke Congress avelo. Kosonsi pamanghulo. Lasi rat atum abang ke la election neli aphrang ta ningjeverlo. Ni kep, ni krepho ba ni ingkoi. Laso apor hur abang rat atum abang aphu hinu lap titi. Aphu gorom lap titi. Matha thekthe titi. Kopusi pi ma, kopusi pipe ma, malap si ahok ma, malap si ahok hek ma. Halaso abang ke manghu lappo. Kemanghu, kapamanghu atum dokok apotlo. Lapen ke ajahak atum abang ke halaso ahut, apor ahut manghupo. Anke mathalo je la asap sup tangka nama kelo, kapu dunrup na pupo. Anke la konani pharo isi, nani phokep, nani pharo pho, nani hor ibong, ju ba ibong ta longle, adha botol bang hor pilok, hor ke lahai si aphu hinu lap. Ningkan pho aphan akimi nangji, ba sorkar akimi nangji, ude matha. Lapen hapu non het jong Nilip Mondol Congress Committee amaiphu kimi Khogen Rongpi ahin pen kaningje pon ke Nilip constituency along puthot Congress asong ingtang kring pen Congress asong kepangtang thuji aphan neli arjap thipji lapen neliphan labangso arpu nangkepek pon apot ning aklong pen choropik anlo puta nangthandun. Dak neli Mondol Congress along President nangpipon kethe keding atum te dak DCCI Jalin Sarpo atum pen chenglok APCC la kadokave kethe keding atum neliphan non arpu nangpek pon ateng neli ta ning arong pen deng ponlo, lasi dak Nilip along ke-ongdung atum Congress avelo ason kaningje atum ta do sitame lahai ke kisuman apat pan chatha alam si non neliphan nangpek pondet pen aphi neli keklem kedam pon sitame chipaduk ponji lapen neliphan President nangpi akethe keding atum aphan sitame kurvangthu pipon. Lapen kevangji an along abangke Nilip along Congress hako ateng tangrak pen keklem kedam ponji aphan sitame neli japonji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.